There's nothing more destructive to the earth and environment than mining phosphate. Phosphate mining giant to be the country's biggest polluters. China leads the world in phosphate fertilizer production. The toxins from the fertilizer waste are leaking into water and soil. Selle lühifilmi eesmärk on juba eos kummutada igasugune mesimagus müügijutt, justkui saaks Eestis fosforiiti kaevandada loodussõbralikult ja vähese keskkonnamõjuga. Mida meile aga ei räägita on see, et välismaa fosforiidikarjäärides on toimunud väga tõsiseid katastroofe, kus rikutud saab põhjavesi ja ümbruskonna inimesed on jäädavalt ilma joogiveeta. I can't even take a shower. The water is so putrid, it smells like kerosene. Florida fosforiidi kaevandamise ja väetise tootmise käigus toimub regulaarselt ulatuslikke keskkonnareostusi ning katastroofe. Floridas asuva Mulberry fosforiidi väetise tehase jäätmevee tamm purunes ning 200 miljonit liitrit happelist ja toksilist vett voolas Alafia jõkke. It was 1997, they had a spill on the north shore of the Alafia River. The spill killed millions of fish, wildlife, crabs. That sort of wastewater is almost as acidic as battery acid, and it killed almost everything. The EPA has publicly stated that the way they mine and produce the fertilizer is one of the most toxic industries in the United States. Kas see ongi paratamatus, et Florida ohtlikku jäätmevett hoidvad vallid aeg-ajalt purunevad? Tainted water began leaking out, and officials worried the stack itself could fail. Officials in Florida are scrambling to avoid an environmental disaster. They're declaring a state of emergency. A majority of the homes closest to the plant have already been evacuated. As we speak, the evacuation zone is growing in Manatee County as this massive reservoir of phosphate wastewater is in imminent danger of collapsing, and this would release a catastrophic flood on nearby homes. So the state authorized the controlled release of more than 200 million gallons of this water into the Tampa Bay. There are dozens of similar plants, crumbling, aging infrastructure. Mitmeid kordi on jäätmetiigi põhja tekkinud auk ja happeline jäätmevesi voolab otse põhjavette. In August of 2016, this huge sinkhole opened up on a gyp stack. Brand new video today of a sinkhole at the Mosaic plant. That water, we're told, is radioactive. It's toxic and it's flowing deep underground. And today we're focused on finding just how far that water is flowing and whether or not it's safe for the people who live nearby to drink. 2 weeks after the sinkhole happened, there was an episode where I had to hit the shower door to get out. I felt like I was in a gas chamber. Right now, they're kind of in a crisis mode. 215 million gallons of radioactive contaminated water flushed right down into the aquifer. Palume seda videot igalühel edasi jagada, et Eestimaal jätkuks arutelu fosforiidi kaevandamisega seotud ohtudest. Suurim fosforiidi kaevandamine ja sellest väetise tootmine toimub Hiinas, Marokos, Venemaal ja Ameerika Ühendriikides. Ja just Florida osariigis asuvad ühed maailma suurimad fosforiidi kaevandused. 1% of the state's surface has been mined for it. That's 300,000 acres. Fosforiidi kättesaamiseks eemaldatakse maapind. Floridas karjääride kohal lennates avanevad hiiglaslikud songitud väljad, kus põllumajandus ja inimtegevus pole enam võimalikud. Kuid suurim oht tekib fosforiidi töötlemisel väetiseks.
Väetise tootmise käigus segatakse fosforiit väävelhappe ja erinevate kemikaalidega. The fertilizer manufacturers need to use acid to break apart the rocks to get what they need. So what do you do with all the hazardous waste? The problem is it's there forever. Väetiste tootmise käigus tekib tohutu kogus toksilist prügi, mis ladustatakse suurtes jäätmetiikides. Nendes tiikides loksub happeline ja lausa radioaktiivne supp. And here's the fertilizer plant, aka the acid plant. Phospho-gypsum stacks, also known as gypstacks, are mountains of waste left over from fertilizer production. And some of that waste is radon and uranium. This stuff is radioactive, very acidic, and there is so much of it, there is no place to dispose of. On top of the gypsum stacks, they make large ponds, and that's where they store the millions of gallons of toxic water that they create. Florida elanikud peavad lõputut võitlust üha laienevate fosforiidikaevanduste vastu. Mängus on tohutud rahasummad, mis kaaluvad üle kõik kohalike mured. He'd come down here and ruin this river at least for decades, and they'll say, we're sorry, we didn't mean to, but my river's gone. It's not their river, it's everybody's river. Eestlaste õnneks või õnnetuseks leidub Eesti maapõues suurel hulgal fosforiiti. Eesti fosforiidi eriliste omaduste tõttu ei ole see nii radioaktiivne ega raskemetalli täis nagu Floridas, mistõttu on selle töötlemine mõnevõrra ohutu. Euroopa Liit on seadnud eesmärgiks, et Euroopas tuleks hakata hinnalisi maavarasid, sealhulgas fosforiiti, ise kaevandama. And that is why we're working on a European Critical Raw Materials Act. Põhja-Eestis on kaardistatud mitmed fosforiidimaardlad. Kõige lihtsamalt saaks fosforiidi kätte Lääne-Virumaal, Toolse fosforiidimaardlast. Toolse maardla pindala on 101 ruutkilomeetrit. Umbes 30 meetri sügavusele ulatuvate puuraukude abil peab saama selgemaks, kui väärtuslikud on Toolse maardlas leiduvad maavarad. Rakvere vallavolikogu esimees Peep Vassiljev kardab, et kui Toolses ükskord kopp maasse läheb, siis ei peata karjääri pidevat laienemist enam miski. Ja selge on see, et ega siis seda ülejäänud 3/4 Toolse maardlat ei jäeta puutumata. Kõige mustema stsenaariumi kohaselt meie tulevikus oleks Toolse fosforiidimaardla ala üles songitud nagu Florida tühermaad. Liivakivised karjäärimülkad, kus vaevu kasvab vaid võsa. Eestlased peavad olema valvsad, et aastate jooksul ei libiseks terve Toolse maardla välismaa kaevandusettevõtete kätte. Toolse maardla alal elab 1000 inimest. Kui aja jooksul mattuks terve Toolse kaevanduse alla, ootaks siinseid inimesi kinnisvara sundmüük ning need, kes ei lahku vabatahtlikult, tõugatakse sisuliselt oma kodudest välja. Nursipalu on selle kõrval kahvatu projekt. Kes hakkab teenima? Fosforiidi kaevandamise eestkõnelejad räägivad maapõues peituvatest miljarditest. Julgemad lubavad lausa, et hakkame elama nagu norrakad. Kuid erinevalt Norrast, kus naftaäri ajab riigiettevõte, on nüüdseks juba üsna kindel, et Eesti fosforiidi ja väetise tootmise äri läheks välismaalaste kätte. Ja ka kasum viiakse nii riigist välja. Kui üldse siin mingisugusest fosforiidi kaevandamisest rääkida, siis sellele peab eelnema rahvahääletus. Rahvas ise otsustab, et kui me siis tõesti põhjustame, kui sellega siis kokkuvõttes tõesti põhjustatakse hiiglaslikku keskkonnakahju Eestile, siis vähemalt rahvas on ise seda otsustanud ja peab ka seda vastutust siis kandma. Mitte nii, et mingisugune seltskond, kes on võimu juures, valitsuskoalitsioonis,
tegi selle otsuse lihtsalt ära, lähtudes mingite lobistide survest, kes nende selja taga toimetavad ja avalikkusest varjule jäävad. Ja siis pärast, eks ole, põhiline, mis siis jääb Eesti rahvale, on siis kogu see keskkonnakahju. Kas saame olla kindlad, et Eesti fosforiidi töötlemise ja ladustamise käigus ei juhtu keskkonna ulatuslikku reostust nagu need, mida nägime Floridas? Kas oleme valmis ka kõige hullemaks, kus suurel alal saab põhjavesi rikutud või et kogu terve toolse maardla muutub hiiglaslikuks karjääriks? Liitu Facebooki grupiga Ei fosforiidi kaevandamisele ja jälgi asjade arengut.